Iya kan? Jadi urang Arab tu rato-rato panggaleh lo, Pak, saudagar. Maka kata Allah, tiba seruan saya, tinggalkan kesibukanmu berdagang, tinggalkan jual beli itu. Ya. Kalau kita nisbatkan ka urang Tanggi, tinggalkan ladang. Kalau urang di tapi lauik, di Padang, di Piaman, tinggalkan dulu ka lauik manangkok ikan. Kalau urang Riau nan tingga di Kuantan Singingi, di Gunuang Toar, di Desa Pantai, di Palalawan, tinggalkan kobun sawik dulu. Pai mai. Tapi itu berat bagi manusia. Ibu-ibu lah. Ibu-ibu kan ndak wajib Jumat. Kalau ibu pai ka Pasa Kota Payokumbuah ari Jumaik, tolong diparatikan, ado ndak urang laki-laki sadang urang kutubah tu nan bakaliarannyo dalam pasa tu?